Mientras tanto, vamos con el jefe de ingenieros que está realizando esa labor. ¿Podría contarnos cuál es la labor que están haciendo aquí, comandante? Buenos días, señor periodista, buenos días a todos. Estamos realizando el mantenimiento de la avenida Tumbes. Operaciones combinadas entre el ejército y la municipalidad con la finalidad de mejorar la transitabilidad de esta avenida tan importante como es la Panamericana Norte. ¿Qué cantidad de personal está trabajando en esta rehabilitación de la avenida? Bueno, ahorita tenemos 60 hombres trabajando acá. Asimismo tenemos 6 equipos, un rodillo, una motoniveladora, dos volquetes, y en cantera tenemos un cargador en el cual nos está abasteciendo de material para poder rellenar estos huecos que han alcanzado incluso una profundidad de 80 centímetros. ¿En cuánto tiempo estará habilitada esta vía? En 2 días la tenemos habilitada esta vía. Hay que señalar que no solamente esto realiza el ejército, también está realizando apoyo con personal y cisternas. La zona sur de Tumbes, debido a que la planta de tratamiento que abastece de agua a ellos ha colapsado, han tenido que colocar cisternas que vienen constantemente realizando la labor de traslado de agua potable a la zona de sur de Tumbes para poderlos habilitar. Como todos sabemos, desde hace más de 30 días, el sistema de captación de la planta Los Cedros colapsó por las lluvias y este no ha podido ser reparado todavía, por lo que se está abasteciendo con cisternas toda la parte sur de lo que es la región de Tumbes. Mientras tanto, nosotros estamos viendo esta labor que vienen realizando y que la magnitud del daño producido por esta lluvia, que a pesar no ha sido intensa, ha generado el destrozo de toda esta vía, provocando estos huecos que impiden el tránsito vehicular por el lugar. Mientras tanto, el personal militar está trabajando en esto. Nos están dando la información de que el comandante general del ejército, el general Ojeda, está llegando para realizar la supervisión respectiva de las labores de campo que viene realizando el ejército. Una de las cosas más importantes es que se tiene maquinaria pesada que va a permitir realizar los trabajos y el desplazamiento de todo el personal militar en donde se necesite. Las zonas internas de Tumbes en estos momentos se encuentra aislada y no se descarta que se realice esta labor de traslado de personal y unidades hasta la zona afectada para realizar un trabajo de apoyo en los puntos críticos que se encuentran aislados aquí en Tumbes. Una de las cosas más importantes que viene realizando el ejército es ese mantenimiento que se está realizando en las vías, ya que de que estas vías de colapsar generarían sobre todo un grave problema de falta de abastecimiento de agua y falta de abastecimiento de alimentos a lo que es la zona de esta región Tumbes. Hay que señalar que en Ecuador la lluvia ha sido sumamente intensa, tan intensa que ha provocado que las cosas que se comercian con el Perú se tengan que paralizar. En estos momentos está llegando el jefe del ejército, el general Ojeda. Vamos a tratar de entrevistar porque nos dicen que esta labor va a permitir una acción positiva en lo que es la supervisión. General, buenos días, estamos en vivo para Canalina. General, cuéntenos cuál es la labor que están haciendo. Bueno, ustedes pueden estar observando en este momento el trabajo que viene haciendo de limpieza de las calles, el apoyo a la comunidad, la habilitación de las vías, en el batallón de ingeniería de la primera brigada de infantería. ¿Van a hacer esta labor no solamente aquí en Tumbes, también en otras zonas? Por supuesto, estamos haciendo donde se necesite, está yendo el batallón. Donde se necesite, está yendo el ejército para justamente poner en funcionamiento y habilitar las vías. Yo le agradezco esta oportunidad que nos brinda para hacer presente que el ejército está permanentemente de los inicios de los efectos climatológicos. Para afrontar las emergencias. Para afrontar las emergencias, lógicamente. Tenemos miles de horas, hombre, dedicadas al servicio de la comunidad. Y hay que destacar que no solamente eso, sino también el trabajo aéreo. Nosotros vamos a acompañar al general en esta supervisión y estaremos informando de la situación que se viene presentando aquí en Tumbes y de la labor que se viene realizando por parte del ejército aquí en esta zona de frontera. Adelante, estudios.